Awe tabata un dia eksitoso, un open dag na Savaneta, hopi eksitoso. Hopi hende, hopi hende riba pia. E drukte a kuminsá for di, laat nos bisa, un mitar di 11, 11 or i el a keda asina sigur te 3 or. Tabata hopi druk, hopi hende. Komunidat di Aruba a en grande a bin bishitá e open dag. Nan a bini tambe hopi serka nos na Kustwacht. Hopi hende serka nos na nos info stand kaminda por a inskribí pa e basisopleiding Kustwacht, e training di Kustwacht ku ta kuminsá ougùstùs. Tambe hopi interes di hendenan pa subi riba e Cutter Panther pa haña rondleiding. Hopi hende para ta warda pa asina por a drenta paden. Tambe e demostrashonnan tabata hopi great. Nos tabata tin tres demostrashon, di kual un mehita i dos parti mèrdia. I tambe nos helikòpter a bini, e tabata pará riba e helikòpterdek. Akinanan hopi hende a bishitá, tabatin hopi hende tur kaminda hopi hende. Tabata hasi hopi kalor, ke men di nos mester a, nos tambe a yuda di nos parti pa yuda hendenan ku awa. Un dado momento nos a parti tambe algun bottles pa e hendenan por a yena awa na cooler i jugs tambe ku awa pa asina por a refreská un tiki, pasobra awe tabata un kalor inmenso. Tabata un dushi dia, bo mes tambe mira hopi rei di hende, ke men di un total grandísimo di hende. Nos a pasa hopi dushi, hopi interes pa Kustwacht i nos a haña hopi inskripshon di hopi hóben di Aruba pa e opleiding. Nos ta hopi kontentu i nos ta ban wak kon e preparashonnan ta bai sigui pa por inskribí i selekshoná e hóbennan ku ta bai kuminsá ougùstùs pa e basisopleiding den ougùstùs 2023.